Shvngbe kaq svng pà mvrá dènø rø vdu we gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 9 ciq kèní 13 ciq høq tashìlv́m wàí. Mati goqò we. Weyv́ng kèní Yesu dìá mì kvt Mati tǿò we tiq pè koya tǿ rà yv́ng rùng dà we svng yv̀ng bǿà nø ang svng ngà svng ècv̀n rà v̄lòe. Wekvt ang tv̀m búng nø Yesu mèpvng cv̀n bǿà. Wemèpvng ang nø Mati chø̀m taq v́mpà v́mlv́m nv́mrùng dvgvp koya gúnò rì nvng mvrà vl vsvng mème gø Yesuò ang coqcv́nrì nvng tiqdø v́mpà v́mlv́m nv́mrùnge. Welòng svng Farisi rìí yv̀ng bǿà kvt angmaqí Yesu coqcv́nrì svng namaq shvrapè nø koya gúnò rì mvrà vl vsvng rì nvng tiqdø kadø í nø v́maqe ma a lòe. Yesuí tá bǿà kvt v̄lò we nø zishra nø zarì dvpvt wa zúmdv̀nge. Mvza vsvng nø zúm mvdv̀ng kàru taq ngà nø shvrúng nóngpà mvdv̀mø mvrézā nøt svng mv̀ng téshùnge wa kà ang dvjúm ècv̄nshìv́mnøng pàwalv́m wani ngà nø døngman vsvng kaq go nvng døngdaq ngà we mø̀í mvrà vl rì svng lè go nvng døngdaq ngà a lòe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gø vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.